Da ste, braćalice moje. Poštovan dan, dragi gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu na kanalu Motodnevnik. Danas imamo Hondu XADV u, po mom mišljenju, najlepšoj crvenoj boji ili ti crvena Grand Prix boja. Tako da iskoristit ću priliku se zahvalim mom prijatelju Amelu koji mi je ustupio ovaj motorcikl na test. Testirat ćemo ga po gradu, van grada, malo neke deonice, recimo tamo na otvorenom putu, da vidimo kako se ponaša i kakve zaštite od vetra vožnja i kako se vozi ovaj motor. Tako da pre nego što krenemo u vožnju, idemo kratko prođemo specifikacije motora, čisto vidite kako izgleda, šta sve ima ovaj motor i onda posle krećemo sa svim segmentima vožnje. Jednog dana XADV, ha? A ti šta ćeš da voziš? Ja ću 2 XADV, Ništa, idemo ljudi, hvala vam braćalice. Idemo da snimimo XADV prvo sa ove prednje strane. Meni se iskreno dizajn ovog motora prilično sviđa, baš je dobar i nekako izgleda agresivno, ima tu neku agresivnu liniju, pogotovo s ovom crvenom bojom izgleda fenomenalno. Naravno, LED svetlosna grupa, nećemo ga testirati noću, ima vizir koji ja mislim da je podesiv, jeste, ovdje otvoriš ovo, podigneš ga, tako da to je cool. Možeš podesiti vizir ako ti treba malo više zaštite, malo manje zaštite, pričat ćemo posle o zaštiti samoj kakve. Viljuške, 153 mm hoda, u odnosu na Forzu koju sam juče testirao, to je nekih 33 mm više, što bi znači da bi ovaj motor trebao da se bolje vozi i da bude udobniji preko rupa itd. One su podesive, ja mislim, za dve stvari, to je preload i rebound, nisam siguran, jeste, podesive, za razliku od Forze, tako da to je još jedan od razloga što je ovaj motor skuplji od njega. Kočnice su Nissin radijalno postavljene, mislim da su dvoklipne i veličina diska je ispod, čini mi se, 300 mm, nisam siguran, u stvari evo ovdje piše 300. Tubeless felne žičane i gume koje dolaze su Bridgestone Battlax. Na Forzi su bile Pirelli Diablo Rosso, tako da vidjet ćemo kako se ponašaju ove gume na putu. Ovaj motor ima dodatne opreme zaštite hladnjaka, što izgleda super, ovako malo je kompletiralo motor. I ovaj dole skid plate, to je zaštita dole od tog donjeg dela, ne znam da li je kako se zove fabrička ili je to moj prijatelj menjao. Uglavnom dizajn motora ovako s prednje strane, da probam da ga ne zakrijem sa senkom, izgleda brutalno. ABS kao standard, modovi vožnje, DCT mašina, klasična koja se stavlja u UNC, u XADV, u Forcu, 68 Nm obrtnog momenta na 4000 obrtaja, treba da daje baš dosta snage u tim niskim, da kažem, obrtajima, što je cool. Testirat ćemo posle u vožnji, naravno, modove vožnje i ostale neke stvari. Nije mi tu otišao, otišli su mi ova deca da me snime kao položaj sedenja. Probat ću to posle negde drugačije da ispričam u vožnji i kako ja izgledam na njemu. Ili ću zamolim neko dete u prolazu pozadima, a Karapović slip-on, mislim da nije iz grane, ne mogu to sad ispratim, ali zvuk ovog Karapovića mi se više sviđa u odnosu na, recimo, na ovaj Leovinče mi je možda čak i najbolji, a Krapović mi je bolji od Mive, definitivno. Pozadi jednokanalni Nissin kočioni aparati, naravno ručka za zadnju kočnicu. Ono što nisam spomenuo, ovaj motor ima napred veći točak, mislim da je ovo 19, a pozadi 15 ili 17-15. Sad ćemo proverimo. 17, jeste, 17. Napred je točak, znači 17, a pozadi je 15, što je malo interesantna konfiguracija. Vidjet ćemo kako to se ponaša. Zaštita, vidite ovdje sve zaštićeno, što znači ne možete bukvalno da isprljate motor. Prenosi na lanac i to isto dosta zaštićeno, dolazi sa centralnim štenderom. Sviđa mi se kako su ovo rešili ovdje, ovo za suvozača, kako je lijepo uštekano, mesta čini mi se za sedenje ima više nego dovoljno. Prostor za prtljažnik proverit ću. Mislim da ima ovaj motor prostor za prtljažnik. Ima. Naravno, sličan je raspored kao na Forci. Ovako izgleda prilično moćno. To mi se sve sviđa na ovom motoru. Hajde prvo da damo kontakt i da pređemo korman. S lijeve strane iste komande kao na Forci. Nema neku razliku da ja vidim. Modovi vožnje, meni, funkcije, sva 4 podesive ručice za kočnicu, za gas. Maltene isti bukvalno meni kao na Forci, čak mislim da je isti ekran, samo je drugačije raspoređen. Ovdje su retrovizori po mom mišljenju na malo boljoj poziciji u odnosu na Forzu. Na Forzu su nekako dole, ovdje su ti gore u tom nekom, da kažem, normalnom
delu gdje ti gledaš u suštini kad voziš. Čekaj, damo kontakt, podignemo sedište i to da vidimo šta ima tu mjesta ispod da se stavi. Fuel kapica, seat kapica. Fuel kapica ista kao na Forci u sredini, što znači da ovaj motor ima dosta nisko težište i pozadi ima mjesto, rekao bih, se snimao streama se, sve cool, rekao bi isto kao na Forci. Ništa nešto možda više, nisam siguran, od ovdje vidim da je jedan full face kaciga, možda čak ima više mjesta nego na Forci, što je cool. Poređujem s Forcom zato što je to, da kažem, sličan model. U vožnji vozit ćemo posle, ali meni deluje da su ove kočnice prednje bolje nego na Forcu, ali testirat ćemo još. Ljudi, ja sa 181, da vidite kako izgledam na XADV-u. Opa, bez da isprljam sve, da me Amel ne ubije. Znači sa 181, 115 kg kako izgledam na ovom motoru, da vidite i kakav je neki položaj sedenja. Spustit ću posle motor sa štendera, da vidite kako to izgleda i radit ćemo posle sound check i idemo u vožnju. Opa. Nisam proverio visinu sedišta, ali rekao bi da je malo viša nego na Forci, neki 81 cm, ako ne varam, zato ako se ne varam. I da vidimo koliko je motor težak, se pomera u mjestu. On je teži 15 kg od Force, 230 i nešto kg, Forza je 220 i nešto, ili su tu negdje oba, nisam siguran. Ali ovaj motor mi deluje lakše da se pomera u mjestu nego recimo Forza. Tako da to bi bilo to recimo za ovu visinu i položaj sedenja, pričat ćemo poslije više u vožnji, ali idemo da uradimo prvo sound check, da vidite kako se čuje ovaj Akrapović. Da snimamo sad ovaj izduv, kako se čuje, probat ću da upalim sad čisto da vidite kako se čuje ovaj motor i poslije idemo u vožnju. Obzirom da smo blizu vrtića, ne smijemo puno stiskamo gas, samo ćemo malo da snimimo ovo. Tako da to bi bio to što tiče zvuka. Idemo sad da snimamo vožnju, da ugasimo kamericu, snimamo vožnju i da testiramo, da vidimo kako se ovaj motor vozi. Ovako kako izgleda mi se baš sviđa, brate. Tako da idemo dalje. Idemo se provozati po gradu s XADV-om. Zajedno Forza pored XADV. Oba da snimimo ovako sa strane. Da vidimo kako se ovaj motor vozi po gradu. Testirat ćemo posle kako se podiže ovaj vizir, ali mislim da ne može u vožnji, zato što mora da se odvije, zavije, tako da to možda posle kad stanemo ćemo da snimimo. Uglavnom plan je malo da se provozamo po gradu, vidimo kakav je motor za provlačenje, što se tiče položaja sedenja i nogu. Evo vidite na Forzi, mislim da je prilično slično. Ništa nije, rekao bih, šire za noge, ali je udoban položaj sedenja. I rukohvati, to jest korman je malo širi u odnosu na Forcu, ali Forza je šira s plastikama, tako da bih rekao da, ne znam, da nije ništa motor taj lakši za provlačenje jedan od drugog. Nemam pojma, vidjet ćemo. Sad kad se zaglavimo u Prvomajsku, ovdje obzirom da je u Pazaru saobraćaj haos i da je to malo cirkus za vožnju, ali dobro. Što se tiče kočnica, rekao bi da su malo bolje na XADV-u, pogotovo prednja, ali se više osjeti zbog šireg vešanja i mekšeg vešanja kako kočnica, da kažem, propade. Sad što se tiče ubrzanja, mislim da su tu negde. Nisam siguran da ovaj motor brže ubrzava, ali testirat ćemo, obzirom da je to isti motorista mašina. Vidjet ćemo kako je to, brate, za ovaj, što se tiče ubrzanja kad budemo negde malo van grada. Idemo sad ovdje zaobići gužvicu malo, da vidimo da li imamo mjesto se provučemo. Imamo. Eto, ovdje na magistrali, provlačenje do semafora je moguće, semafori konačno rade, tako da to je cool. Crveno tu, je li zeleno, ja ne vidim sad. Ćemo tamo u Prvomajsku. Opa, sad se traction upalio. Jest, to je traction control u standard modu radi. Vidi se kako odmah hvata. Radi traction control i si vidio preko bele linije. Ovo može ti sačuva život pa jedno 10 puta. Jes. Dobra stvar.
Setim se prvi put kad sam pao ispred opštine na bijelu liniju, uvijek se setim. Tad nije imala ni traction control ni ništa. Ni ABS, ni ništa. Ništa živo. Tako da, ništa, idemo sad kroz Prvomajsku, da vidimo gradska vožnja, pa ćemo gore se popnemo ka manastiru Đurđevi stupovi, da snimimo malo vožnju, kak se zove, na nekim putevima koji nisu više, koji su mislim ono, gdje nema toliko saobraćaja i poslije ćemo otići malo na otvoren put, to je na magistralni put, čisto da testiramo malo ubrzanje, kočenje i to bi bilo to. Što se tiče vešanja, zbog ovog većeg hoda, 150 mm, 153 čini mi se nazad i napred 150, rekao bi da je motor udobniji preko ovih nekih rupa u odnosu na Forcu, ali to su nijance. Nije sad da je Forca neudobna, ali ono što, mislim, Arminova Forca ima, to je udobnije sedište, znaš. Sad što se tiče zvuka, zvuk na Krapoviću je baš cool. Modovi vožnje, Rain. Sad ovaj ima gravel mod koji ti poveća engine brake i svašta nešto. Znači ima jedan mod više u odnosu na kako se zove, na Forcu, što je logično. Preko ležećih prelazi smooth baš. U sport mod dosta responsivniji je gaz u odnosu na standard, tako da to je cool. Tako da, mislim, sviđa mi se što izgleda masivno, podsjeća me slično, osim, ok, dobro, multistrada je malo drugačija, ali obzirom na crvenu boju, na položaj sjedenja i kako se ovaj motor ponaša, i evo ga srećni vlasnik ovog motora. Šta imate da izjavite za Fashion TV? Hajde, čekaj se skladi. Sad sam krenuo da snimam. Bio morao da napunim kameru, pa... Šta? Pa sad sam krenuo da snimim. Jel ti treba nešto? Dobro. Kroz grad malo kad Đurđevima pa se vraćam. Armin ide u čaršiju, neđe pa me sret. Juče sam snimao Forcu. Za provlačenje, da vidimo kako se motor za provlačenje po gradu. Pa nekako mi deluje zbog valjda visine preglednosti da je malo, kako se zove, bolji, čini mi se, za provlačenje nego Forza. Ne znam, možda mi je to subjektivni osjećaj, ali rekao bi da je za povlačenje malo bolji. U ovom hektik saobraćaju, evo vidim da se Armin iza malo muči sa Forzom, ali i on uspeva. Ali u principu mislim da su tu negde. Sad samo možda taj osjećaj drugačiji, obzirom da si malo visočije na ovom motoru, da ti je preglednost malo bolja, pa ti se čini da je provlačenje bolje. Nemam pojma, neki taj subjektivni osjećaj je takav. Samo da vidim da li će Armin ovdje da jede ili šta će. Samo da vidimo. Hoćeš ti da jedeš ovdje? Meni je plan da idem kroz čaršiju ka Đurđevima. Ha? Gdje? U čaršiju. Dobro, ja ću od opštine tamo lijevo ka Đurđevima da idem. Važi. Izvinjavamo se. Sorry. Morao sam se pozdraviti sa ljudima malo. Provjerimo li se snima. Snima se sve. Znači, da što pre izbegnemo ovu gužvicu, zato što naravno niko ne voli ovo da se vozi. Zato što nema saobraćaja, nema mesta, nema trotoara. To ti je, brate, Istanbul mali, Novi Pazar. Ezani se čuju svuda i nekako drugačiju sliku daje ovaj grad, tako da iskoristit ću priliku da vas pozovem da dođete u Novi Pazar. Lijep je grad, malo je drugačiji, da vidite nešto drugačije i da vidite ovaj haos od saobraćaja. To je malo bez veze, ali šta se radi. Ali ovamo kad dođete na centar, hotel Vrbak koji je nad rekom, to nema nigdje. Za provlačenje, rekao bi naravno da nije najsjeniji motor, ali da možeš da se provlačiš. Mislim, ne znam, nekako mi deluje u odnosu na Forzu malo
malo lakši i bolji za provlačenje, ali možda je to samo, kažem, subjektivni osjećaj. Sad ćemo pobegnemo tamo levo i idemo gore na brda, kad Đurđevim stupovima. Malo tamo da snimimo vožnju i poslije na kraju da snimimo vožnju kad, evo, neki braće bajkeri stigli u Pazar, vidite, dođete ovdje, parkirate motore, GSX S8, svratite kod Junuza na ćevape, ćao momci, i onda, brate, pičite dalje. Tako da, cool priča, brate, skroz. Svašta nešto ovdje ima od bajkera iz širom Evrope dolaze, brate. Honda, BMW XR-ovi, KTM-ovi, izvinjavamo se, gdje ćeš? Pazarski policajac, gdje ćeš? Sviđa mi se način komunikacije. Nisam znao da je zaustavio saobraćaj, tako da izvinjavamo se dragom policajcu na tome što nismo skapirali šta pokušava da signalizira. Ali nema veze. Idemo dalje. Uglavnom, šta sam još teo? Modovi vožnje, standard, rain, gravel, user, sport, to smo pokrili. Meni je, ja mislim, isti kao na Forci, tako da držiš u strelicu desnu, ali moraš da si u mesto. I onda ti on otvara opcije da menjaš display, tip displaya, brightness itd. Tako da to neću da diram, to sam se juče igrao na Forci, onda vidim da nema neki drugi, nema, isti su ekrani. Aha, i dole kad klikćete lijevo desno možete menjati ove dole osnovne informacije, putovanje, datum, prosječna potrošnja itd. Imate ovdje, pazi, kad nemaju šta da prikažu, oni prikažu XADV. Zanimljivo. Tako da, što se tiče preglednosti samog ekrana, rekao bi da je super pregledan. To mi se sviđa. Jedino što se meni ne sviđa, vidim da većina njih koji vozi ovaj motor stavlja ovaj beli ekran. Meni crni nekako mnogo lepše izgleda. Ali ajde da promenimo to negde posle. Ovaj burazer je stao ovdje, a mi ćemo tamo. Malo je ovdje gužvica, malo haos. Ali uspjeli smo se provučemo. To je cool. Šta sam teo još? Nešto sam teo. Ne pojem. Aha, teo sam pričam o retrovizorima. Retrovizori u odnosu na Forcu i dalje, ok, nisu ti ovdje, ali su tu. Znači malo moraš skreneš pogled, ali na Forcu su mi bili nekako gledaš dole, brate, što mi je bilo malo čudno. Ali s druge strane, na Forcu su mi bili bolje pregledni u odnosu na ovih sad retrovizora morao bi malo da ih naštelujem, zato što hvataju dosta ramena. Blizu su ili bi trebali da se uzmu oni ekstenderi da malo bolje posmatraju saobraćaj iza tebe, znaš, to je nešto što bih mogao da primijetim i da kažem. Još malo isključujemo se iz ove gradske ludnice i nadamo se gore da neće biti toliko saobraćaja, da ćemo moći malo se provozamo, da stisnemo gas, da vratimo u standard mod dok smo po gradu. I gore ako bude moguće negdje da skrenem s puta gravel mod da probam, pa ću posle platiti Amelu i šišanje i pranje motora u jedno. Tako da to je to. Sad, rekao sam za sedište, ok, vidjet ćemo nakon cijele vožnje koliko mi je bilo udobno. Na Forzu zbog onog reworka mi je delovalo udobnije. Ovo ovdje bih rekao da je isto na udobnijoj strani. Sad ja mislim da je to spoj sedišta i ovog vešanja. Vešanje je, ja mislim, šovino i naprijed i nazad, ako se ne varam. Tako da, vidjet ćemo šta možemo da uradimo, sam se provučemo ovdje. GSX-R, treba da uzmem kod Armina na GSX-R za vikend, da snimim malo to. I evo nas na vrh čaršije, dole počinje pešačka zona, za ljude koji možda ne znaju, koji nisu odavde. I stižemo konačno ovdje na vrh čaršije, ovdje imate crkvicu, preko puta crkvice u Potok džamiju, to ti je Pazar. Grad koji
je ono multietnički, svi žive, da kažem, nekako u skladu i to je već godinama, što je cool. Sad ovdje lijevo na vrh čaršije kad idete, izlazite na Vojničke livade i onda lijevo idemo ka manastiru Đurđevi stupovi. Tu ćemo malo testiramo vožnju, kako se motor ponaša po krivinama, koliko je povoziti. Ovako, što se tiče same upravljivosti, delo je bukvalno kao skuter, ali u odnosu na Forcu, pošto se upoređujem s Forcom, zbog šireg kormana i većeg točka naprijed, malo više podsjeća na Afriku Twin, rekao bi, nego recimo na Forcu koja ima manji točak i malo bolju upravljivost, recimo u tim kraćim intervalima ovdje. Bukvalno moraš malo da ga zaljuljaš, što se kaže. Sad šta mi je bilo čudno na ovom motoru je što prvobitno kad sam ga vozio, ali sad sam se već navikao malo. Opa, rupe ovdje. Bilo mi je čudno što, brate, kako se zove kočenje. Zadnji ABS se pali, ok. ABS je ovdje standardno najjače, tako da probat ćemo poslije možda neku drugu opciju. Šta se teo kažem, bilo mi je čudno što, kako se zove, sediš kao na skuteru, a volant je kao da voziš Afriku Twin. Obzirom da sam vozio Afriku Twin stariji model, to mi je bilo malo čudno i zanimljivije, ali eto, da sad ovdje malo da vidimo kako se motor ponaša u krivinama, da li će da prešalta u manju brzinu i kad. Ok, prešao to, ali nečujno, neprimjetno, što je cool. Mislim, sad ono, ok, vozi se kao neki enduro, brate, po krivinama, rekao bi, a položaj sedenja ti je kao na skuteru. U sport, u standard modu, rekao bi da malo fali snage, tako da prebacit ćemo ga u sport mod. Samo da udarimo ovdje gospodinovog. Da idemo sad u sport mod. Sport mod, druga priča. Zaboravio sam stavim rukavice, jebote, sad sam se setio kad je ovdje bio hlad. Tako da morat ću iz ranca da izvadim rukavice, da stavim. I zbog sigurnosti, i zbog vetra, i zbog svega. Tako da, ajde da izvadimo rukavicu ovdje. Testiramo na gravelu ABS. Ok, ABS se upalio. Jebote, šta se desilo što sam zaboravio rukavicu? Nešto sam smetnuo suma, bebo. O, Black Sea i vi. Ovaj put, znači od Vojničkih livada vas vodi gore, možda se ne vidi, pokazat ću posle malo na kameri, do manastira Đurđevi stupovi, koji je sakriven i obložen jednom lepom prirodom i šumama i nalazi se na samom vrhu Novog Pazara, tako da kad ulazite na Novi Pazar možete da svratite, da posetite. Neko svira, ovdje imate park za igranje koji, nažalost, većina ljudi upropašćava. Rukavice su tu, ljudi, nemojte me hejtate. Ajde, idemo sad snimiti malo ovu vožnju. Kad žutimo da vidimo kako se motor vozi, čuje, koči, što je lijepo, kad ga sam oko prebaci u manju brzinu. Koliko se dobro čuje ovaj. A Krapović. Kočnice testiramo sa 60. Evo, vidjeli ste kad sam krenuo da kočim i gdje je bio znak, a vidite gdje sam stao. Kako bi su kočnice dobre, moraju malo više da se stisnu, zadnji ABS se pali, isto kao na Forci. Možda manje intruzivno, ali dalje lijepo. Sad ovdje za vožnju motora, baš cool, osim ako nema ovako nekih prljaština, uživaš. Evo ga manastir gore, Đurđevi stupovi, ono što sam pričao. Vidite, obložen šumom i prirodom, mnogo lijepo. Tako da ovdje za vožnju, kao što vidite, nema ni saobraćaja puno, i dosta je cool. Sad ćemo ovdje probamo koliko dobro radi kad ga baci u manju. Probamo ovamo, ima put, čini mi se malo koji je gravel, da probamo da vidimo kako se vozi u gravel režimu vožnje.
Ovo smo sad vozili sport mod po prirodi i to je ono što ja mislim da ovaj motor je baš cool. Ne znam, u odnosu na Forcu, nisam Forcu vozio ovdje, ali nekako, da li je zbog auspuha ili šta, malo mi se više sviđa kako se ovaj motor ponaša. Tako da ne znam što, to bih rekao da mi se malo više sviđa. Opa, sad mi se upalio baš intruzivno ABS. A sad ovdje gdje skrećemo mi, ovamo nije, ovamo neki parking, ali znam da ima ovdje neki put, radio sam bio neke žurke, ovamo, evo ga ovdje neki put. Da, idemo prebaciti sad u gravel mod. Vidimo kako se motor ponaša koliko je udoban po šljunku po ovom putu. I uporedit ću ga, mislim, jako nije za poređenje s Tenerom. Iako ove gume su, ja mislim, 50-50. Ali rekao bi da mi nije confidence inspiring, kao ne ulivati povjerenje toliko kao Tenera. Definitivno. Položaj preglednosti jeste dobar. I u suštini, vidimo kočnice, blokira zadnji točak. Mislim da to možeš i da ugasiš zadnji ABS. Probamo prednju kočnicu. Prednja je dobra. ABS neće da ti blokira točak, što je cool. U principu, nemam pojma, šta znam. Ovo ti je motor koji u suštini možda možeš da ovako isteraš malo negde off-road, ali definitivno mislim da ovo vešanje i ova suspenzija nije baš na nivou recimo nekog off-roada. Ovo ti više kao, ja mislim ono, imaš opciju, ali u principu nemoj previše. Mislim da definitivno težak je ovaj motor za off-road dosta i radi ovo vešanje ok posao, ali opet osjećaš sada zbog položaja sedenja i zbog svega dosta ovih bumpsova. Gospodin snima, kaže, dečko, šta će ti ovdje? Idemo se mi vratiti na puteve regularne i da vratimo se malo još na put ka otvoreni put, možda probamo neku veću brzinu, neki 100 km na čas, da vidimo kako se ponaša motor. I da vidimo, u principu, kažem, za ove lakše, mislim, ja bi ovaj motor vozio, sad da stavimo standard, ja bi ovaj motor vozio ovako negdje, možda negdje neki manji off-road, ali nije mi baš nešto sada da mi je uživanje u odnosu, mislim, ok, Tenera je baš pravljena za to. Meni ovi putevi, recimo ovako vangardski, koji imaju oko ove male rupe koje ne osjećaš, na njemu bukvalno vešanje na ove rupe se ponaša fenomenalno. To je ono super, odlično i komfortno. Evo ovdje sad kad pređeš s nekog asfalta na drugi asfalt, tu se isto ponaša odlično. Ali za nešto off-road, kao što sam sad malo pre bio seo, rekao bih da ne bih rizikovao s tim, da mi nije baš, mislim, ok, može, ima on gravel mod, ali znaš kako, da ima elektronsko vešanje, pa da ti taj gravel mod, da kažem, nekako opravda to što motor ima te modove vožnje, da podesi nekako vešanje, da bude mekše itd. To bi imalo smisla, ali ovako mislim da ako planirate više off-road da vozite recimo s njim i on-road, da bi morali da se igrate sa podešavanjem opruga napred i nazad kako biste mogli da napravite što bolje, da kažem, iskustvo u vožnji. Ali ovako za grad i za ove neke vangradske malo relacije, samo da svirnemo burazeru. Panorama Pazar, ti što je lijepo odavde kad se gleda. Prednju kočnicu ja bi lično malo stavio da bude agresivnija na neki prvi, treći stepen, zato što mora malo da se stisne ako hoćeš da kočiš. Testirat ćemo možda posle sad ni nizbrdo, ako ne bude imao niko iza kako motor koči recimo sa neke određene brzine. Rekao bi da koči ok, ali opa, šta se ovdje dešava, video sam u najavi ovdje potencijalni problem. Ali ovdje, vrate, kad ruziš okolo Pazara sa ovim motorom, preglednost je odlična, tako da ovaj motor mi se sviđa za obilaženje kilometara i kilometara, to mi je cool. Šaltanje nisam pomenuo, šaltanje je baš dobro, u odnosu na moju Honda NC,
bukvalno sad nisam izrazio želju, ok, vidjet ćemo sad kad budemo na otvorenom putu, ali za grad, za ovakve destinacije, nema potrebe da, kako se zove, da u suštini ti prebacuješ da sam šalta. Sad vidimo ovdje da li ima nekog, kako budemo mogli od nekog auta recimo da stanemo, ali dobro, nizbrdo, ali zanima me nizbrdo sa nekih 40 km na čas, probamo malo jače da ukočimo. Ok su kočnice. Ne bih rekao da su perfektne, prednju bi možda zategao još malo, pogotovo kad ideš brže. Mislim i na ovaj motor i na Forcu, kad ideš brže osjetiš koliko je motor težak. Zato što tek onda vidiš koliko treba da stisneš kočnicu da bi ovaj motor stao. Tako da to je ono, to je nešto što morate da imate u vidu kad vozite ovaj motor. Ovako kad se on pokrene, kad ti stisneš gaz, on brate ide, ne osjeća snage, ima obrtni moment, sve je full, ali kad krene da se zaustavlja, onda osjetiš da ovaj motor je baš težak i da treba da se navališ na te kočnice da bi on kočio. Čuje se ovdje lijepo naprijed ovaj zvuk indukcije motora, to mi se sviđa isto kad odvrneš gas, to me podsjeća bukvalno na Afriku Twin, kao da voziš Afriku Twin. Povoznost samog motora je skroz cool, mislim da je Ford za nijansu bolja, recimo za ove neke kraće manevre, ali ova isto je skroz ok, malo kad se ispraksaš, bukvalno možeš se voziš bez nekih problema i sa uživanjem. Sad idemo još malo magistralu snimiti i da vratimo motor i to bi bilo to. Ćao vatrogasci. Vatrogascima. Ovdje sad na Vojničke, ako ne bude gužve, možemo testiramo malo ubrzanje. Sad ćemo pustimo ovaj auto da nas prođe. Izvolite, ovdje je gužva, nećemo moći mi ovdje ništa raniti. Gužva i ne bi da se nešto desi. Ne daj baš, idu ljudi sporo, tako da eventualno možemo testiramo kako motor može da pretiče, ali mi se sviđa preko ovih rupa koje su standardne za Srbiju, svuda, u svakom gradu. Motor se ponaša, bukvalno ne osjećaš ni jednu od tih rupa, tako da tu je dosta bolje recimo od XADV-a, od T-Maxa i od Force, to bih rekao, tako da razumijem sad ljude, brate, evo, bukvalno preko ovih rupa, ok, malo osjetiš, naravno, dosta je to bilo neravno, ali svake mini rupice, brate, on upije, ne osjeća, tako da vešanje za po gradu radi posao odlično, za off-road bih rekao da ono je ne znam, ok, ali nije za to. Mislim, ono, u principu govoriti da možeš da odeš off-road, ali da nije baš to taj osjećaj, pogotovo našo 240 kila da voziš motor na off-road je malo zajebano. Sad se provučujemo dole malo da izađemo na novi put Pazar Raške, da snimimo malo tu deonicu i da se vraćamo nazad. Da vratimo motor, uživali smo, baš je lijepo, baš je dobar motor, iskreno sviđa mi se sad. Sviđa mi se što ti daje nešto, mislim, položaj sjedenja na T-Maxu je recimo dosta blizu kormana, a na XADV-u malo je, ono, imaš neki taj širi osjećaj. Veća je preglednost, T-Max je niži. Znači ovako sediš malo više, da kažem, gore, imaš malo bolju preglednost, što mi se sviđa. Sviđa mi se gdje ti je display i sve to. Kočnice recimo na T-Maxu mi se sviđaju, pošto mislim pravi poređenje sad između T-Maxa i njega, zato što dosta ljudi kupuje T-Max, to jest XADV umjesto T-Maxa sad ovdje, i onda sad gledam ok, šta je razlog, znaš. Prije svega ja mislim da je razlog izgled, motor je stvarno atraktivan, pogotovo u ovoj crvenoj i beloj boji izgleda fenomenalno. Ovdje sad na ovaj klizavi asfalt vidi se traction control da treba da se poveća, tako da vratimo na standard mod, da ne bi gubili trakciju sa asfaltom, obzirom da ove gume nisu baš čiste za 100% puta, tako da to je nešto što je primjetno.
Da, i to ti kažem, znači razmišljao sam, pre svega razmišljam kako da zaobiđem ovaj kamion. Ovaj kamion smara, tako da idemo levo ka industrijskoj zoni odmah. Ako će on tamo, hoće, odlično, idemo mi pravo. Znači, razumiješ, pre svega rekao sam u odnosu na T-Max, što ljudi, ja mislim da se odlučuju na ovaj motor, a vi mi pišite u komentarima šta mislite da je vaše mišljenje, zbog čega je to tako. Rekao bih, prva stvar je taj neki dizajn, znači u principu izgleda atraktivno, izgleda moćno, izgleda više, visoko, tako da rekao bih da je to jedan od razloga, a sad druga stvar je ta neka, praktičnost možda u odnosu na T-Max. T-Max, mislim, neće baš moći možda nigde malo off-road da isteraš, tako da ovo u suštini možda i možeš malo negde na ovaj gravel podloge, na ove šljunkate podloge, šta god, tako da to je jedna stvar. Ovaj brata će levo, desno neće. Tako da mislim da su to neki razlozi što ljudi biraju više X-Max nego X-ADV nego T-Max i cena, brate. Ja mislim da je X-ADV lupam 13.000 eura, a T-Max je lupam 15-16.000, pogotovo u svojoj opremi je tipa 16, a da i ovaj kad se nabuđi s ovom opremom Krapović čita da to onda tek bude isto neka ozbiljna cena. Stigli smo na magistralu. Opa! Nismo zakačili nikog. Idemo se prebaciti u sport mod, vidimo šta je user configurated mod. Power malo, engine brake malo, drive mode, pa to je slično standardno. Samo što je ABS na najjači. Bukvalno slično standardu, samo traction control je malo slabiji, tako da ne znam da li to Amel uopšte podešavao, ali to je razlika. Sad sam i tu i tamo, ajde molim te, uključite se ljudi, osta smo ovde. Baterije nemam neograničeno. Idemo malo snimiti kako se motor vozi na put. Krenuli ste na put, recimo s njim, i da vidimo kako se motor ponaša. Da li ima snage za preticanje, koliko je udoban, kakva je zaštita od vetra. Zaštita od vetra je, ja mislim, super. Sviđa mi se, možda osjećaš ovaj bočni malo vetar ovdje u vrat, kroz ovaj prostor ovdje koji ti prolazi vetar i to sad ne vozimo nešto brzo, pobaćemo posle malo možda brže da idemo, ali osjeća se u odnosu na Forcu malo buffeting, to jest ove vibracije od vetra, turbulencije, kako se to već prevodi kod nas, tako da Forza bi rekao da je bolja što se tiče zaštite od vetra. Ovdje je dobro što je, mislim, i ovdje na Forci su ti kolena dosta zaštićena, tako da to je isto, da kažem, cool. Vidjet ćemo posle kad ubrzavamo malo, recimo do nekih 100 km/h kako se motor ponaša, da vidimo kakav je za preticanje. Evo sad lupam sa 60, može migava, da vidimo da li ima snage za preticanje i kako se ponaša pri većoj brzini. Odvrnemo pun gas. Pa ima baš turbulenciju na većoj brzini, iskreno. Sad da li je ovo od vetra ili šta je, ali mislim ok, stabilno sedi motor na putu, ali osjećam da se malo sve trese. Sad da li je ovo do guma, da li je do vetra. Zanimljivo je koliko tih ima, da kažem, vibracije. Malo osjeća se kao sad da li te vetar duva, šta je, nešto imam taj neki utis. U odnosu na Forcu koja je bila malo više, da kažem, sigurnija za ove puteve. Ali u suštini nije, mislim, nemojte shvatiti pogrešno, nije ništa loše, ali čisto da znate kako se motor ponaša pri nekoj možda većoj brzini. Snage za preticanje po i brdskoj magistrali ili po magistralama mislim da ima dovoljno. Sad za autoput, iskreno mislim da je ovo malo, pošto ti na autoputu ćeš da voziš 100-120 ovamo nama i ti sad moći ćeš da pretičeš, ali imaš taj neki deo što tiče ubrzanje, nije baš da je nešto fenomenalno, rekao bi.
Manuelni modovi vožnje, da vidimo da se prebacimo ovdje na manualne modove vožnje, da vidimo gdje su kontrole, što su nešto i logo ovdje plus. Čudno, nešto su gore podignute više u odnosu na Forcu. Da, malo je gore podignuto ovo, brate, ovo mi je baš čudno, ovo nije bilo ovako na Forci, bilo je malo više tamo spušteni taj neki položaj za plus brzinu, tako da u principu ovako držite ruku gore za veću, dole za manju. Bukvalno to je taj neki položaj ruke, što je malo čudno i onda, evo na primjer, bukvalno tako držite i onda sa ova dva zadnja prsta morate držite kočnicu. Malo možda čak i rekao bih nepraktično. Snage ima dosta, to je cool. A idemo sad ovdje da stanemo, da se okrenemo i da probamo test ubrzanja i možda kočenja ako ne bude gužve, da vidimo kako se ponaša motor, koliko dobro ubrzava ili loše. Nema ljudi. Idemo 3-4 sat od 0 do 100, nema nikog, op, 3-4 sat. Kočenje, op. Rekao bi da ubrzava super, ali pri većoj brzini osjetiš koliko je težak motor kad kreneš da kočiš, tako da ako vozite XADV planirajte sve, zato što malo mislim da pri većoj brzini vam treba duža distanca definitivno da zaustavite ovu zver od 240 konja. Što se tiče vetra, evo sad pri nekoj brzini od 100-110 km/h, vetar se osjeća u predelu vrata, ramena, na glavi ne osjećam ništa, tako da to je što se tiče vetra. Sad na otvoren put isto kao na Forci, preferiram manualne, da kažem, režime vožnje, zato što bukvalno možeš da isplaniraš, evo sad ode krivina, ti baciš u četvrtu i ideš lepo u četvrtu. Ponašanje i stabilnost u, kako se zove, pri većoj brzini, rekao bi da mu nije jača strana. Forza je tu bolja, T-Max je tu bolji, ali ne možeš da imaš sve, tako da mislim da je to sad ono šta je razlika između svih ovih motora, znaš. Sad kruziranje na 100-110 km/h u uživanju u prirodi je okej, ali opet nekako nemam taj osjećaj opuštenosti zato što znam koliko moram jako da kočim s ovim motorom ako se nešto desi. Mislim, moraš baš koči on okej, ali težak je, brate. Ne znam, ne uliva mi toliko nešto poverenja da bi mogu u nekim hitnim situacijama da reagujem kako treba, znaš. Već bi bukvalno, ja bi išao vozio ovaj motor, 80, 90, 100, 110, 120 na autoput, čisto da znam da sam uvijek siguran da mogu da zaustavim motor kad treba. Tako da, ništa, nemaš malo snimiti samo zvuk nazad i posle da vraćamo motor, vracovec. Burazeru koji mi je dao i što mu ću iskoristiti priliku da mu se zahvalim. Hvala puno Amelu, ovom drugaru što mi je dao motor na test i što sam imao priliku da iskreno i subjektivno prenesem mišljenje vama koje možda zanima ovaj motor. Generalno, obzirom da nemam sad drugu kameru da snimim finalne utiske, iskoristit ću ovu priliku kao neki finalni utisci. Mislim da je motor dosta dobar, zanimljiv za recimo širu ciljnu grupu, zato što može ti bude praktičan za vožnju po gradu, za puteve duže, neke dalje rute, znaš da je Honda pouzdano da možeš da se voziš gdje hoćeš s njom, i za možda čak neku manju off-road vožnju, ali manju sa napomenom, zato što vidjeli ste malo kad smo izašli van asfalta da nije to taj, kako se zove, nije to vešanje pravljeno za ovaj motor, ok, pravljeno je više da, ja mislim, ovaj motor apsorbuje ove rupe po ovim zemljama kao što su Srbija
nego da se vozi off-road, iako ga sad Honda možda reklamira kao off-road. Ja se ne bih tu možda složio. Se vratimo na standard zbog traction controla, ovdje ovaj asfalt je klizav i ne bih da rizikujem. Sad, šta sam još hteo da kažem? Aha, nije mi se probacio automatik. Šta sam još hteo da kažem vezano za mišljenje, finalne utiske za ovaj motor. Rekao sam za gde je, da šta, kako se vozi, šta još mislim o ovom motoru je da definitivno vredi pare koje ćeš da platiš, zato što je baš premium izrada i sve što dobiješ izgleda top. Šta bi moglo da bude bolje? Kočnice, to ponavljam i na Forci i na mom motoru. Iskreno, mislim, kočnice i gume su dve stvari što drže za asfalt, tako da pogotovo motor koji teži 250 kg, ja mislim da mora da ima kamionske kočnice. Mislim, ne kamionske, ali trebaju što bolje kočnice da bi moglo što pre da reaguješ. Šta bi još moglo da bude bolje zaštita od vetra, ali mislim da su sad u novom XAD-u napravili neki novi sistem sa elektronskim podizanjem. Da, nisam testirao, mislim da je ovo možda čak i podignuti deo, probat ću to poslije da podignem vizir, da vidim da li može još da se podigne ovaj vizir ili je ovo viši stepen, ali mislim da je sad trenutno postavljam u tom višem položaju za zaštitu od vetra. To su neke stvari što ja mislim da fale ovom motoru. Mislim, ne fali njemu ništa, on je odličan, ali što bi moglo bude bolje. Drugo nešto što sam još htio da dodam, znači, ovo je to, mislim, manje više sve sam pokrio, a mislim, motor je praktičan, ima snage dovoljno, ali na primjer, znaš što je zeznuto? Sad razmišljam generalno o Forci i T-Max je dosta lakši od oba motora i to se osjeti u vožnji, osjeti se u kočenju. I na primjer, ti sad imaš ljude koji voze skutere i pređu na ovakav motor i onda, brate, u principu, kako se zove, u principu tek onda skapiraju koliko je motor možda malo težak u stvari, znaš. I ti sad, evo, mislim, ja sam uzio dosta motora i testirao, onda tek skapiraš koliko je teži motor, na primjer, u nekim rizičnim situacijama da zaustaviš ili nešto što mislim da je jako bitno. Ali s druge strane, većina ljudi koji kupi ovakav motor ne voze evo ništa, ni pola od onoga kako sam ja to danas testirao. Tako da, overall mišljenje za XADV je da je jako zanimljiv motor. Ocenu neku bi mu dao 9 od 10 možda, zato što ima stvari koje mogu da se poprave, ali dosta stvari radi dobro. Znači, motor je, da kažemo, svestran, pruža ti mogućnost da voziš i po gradu i van grada i on-road i off-road, neki manji itd. Tako da, to je isto zanimljivo. Sve, položaj sjedenja i udobnost. Evo sad, na primjer, za udobnost, nakon koliko već, možda sat i nešto vremena vožnje, motor bih rekao da je udoban, ali ja bi opet išao na comfort seat što je radio Armin kod Srđana, zato što mislim da malo više meka, plaš, što se kaže. Ovo je više kao držite sigurno. Sad, ne znam da li zbog ranca ili zbog položaja kičme, možda bi morao ovako se ispravim kad vozim, to mi se malo ne sviđa, ove kao skutere, što ti bukvalno sediš po grblju, znaš, dok recimo na Tenerera i to ti sediš ovako, brate, tebi su noge dole i tebi je odmah položaj kičme malo kad naprijed, znaš. Na ovom motoru, mislim, kad bi imao dole nogostup, onda bi to bilo isto, ali obzirom da sediš kao na skuteru, bukvalno kao da sediš u stolici za računar, znaš, i to ti je to. Tako da, mislim da sam pokrio dosta stvari vezano za ovaj motor. Idemo da vratimo motor i da izbegnemo da mogu više se vozim po ovoj gužvi. Iskoristit ću priliku da se zahvalim vama svima što ste gledali ovaj video do sad. I da vas pozovem da se pretplatite na kanal, kliknite like, subscribe i napišite u komentarima
kako vam se svidjela recenzija, vožnja, moje mišljenje i šta je neki vaš utisak. Kako se vama sviđa ovaj motor?